mzinda wa Lilongwe kumene kampani ya Eskom ikukhazikitsa system imene akuitchula kuti battery energy storage system Bess pa Chingerezi. Imene itu ndi system imene izithandiza makamaka kusunga mphamvu ya magetsi kuti mphamvu izitha kukwanira nthawi zonse. Makamaka Malawi tikudziwa bwino lomwe kunena kuti a Eskom amapanga mphamvu ya magetsi kuchokera ku madera osiyanasiyana, amapanga mphamvu ya magetsi kuchokera ku madzi, akupanganso mphamvu ya magetsi kuchokera ndithu madera ena ndi ena mothandizana ndi anzawo amene tikuti ma independent power producers. Komatu nthawi zambiri mphamvu imene ngakhale kupangidwa yonje siyikwanira kwenikweni mu dziko muno. Ndi kufotokoza kwawo kufotokoza kunena kuti kudzera mu njira imeneyi ya mabatire ithandize bwino lomwe kuti mphamvu imeneyi izitha kukwanira makamaka kuti mwina ma blackout aja tikumaona m'madera ena ndi ena angachepe. Sindili ndekha, tikhale ndi mmodzi mwa ofalitsa nkhani ku Eskom apita kanjere kuti atithandize kuti kodi kufunika kwa ndondomeko imene akukhazikitsa leroyi ndikotani. Ndi akanjere tayandikira chakufupi kuti mwina mwapatse moni a Malawi. Tipereke moni kwa anthu wa Malawi onse. Mwina tenti yangane uko akanjere kuti anthu azitha kuona bwino omwe. Ndingofotokozapo kuti mtsogoleri wa dziko lino Alaza Chakwera ndi amene akukhazikitsa makamaka ndondomeko imeneyi ndipo afika pamalo pano. Akanjere project imene tikukhazikitsa pano ndiyofunika motani? Project imene ya battery energy storage system ndiyofunika kwambiri kuti pamafika nthawi mwina chakumadzuloku pamene mphamvu ya magetsi imachepa chifukwa mphamvu ya magetsi imene timalandira kuchokera kudzuwa kumakhala kuti ilibe chifukwa kuti magetsi a sola oladzuwa amalengera kuti dzuwa lilipo koma madzulo sumakhala dzuwa kudziwa. Ndiye project imene ithandiza kuti ifeyo tidzitha kusunga mphamvu ya magetsi ochokera kudzuwa kuti tizitha kugwiritsa ntchito mwina nthawi ngati ya madzulo pamene anthu ambiri amafuna kugwiritsa ntchito magetsi. Ndi project yabwino itithandiza kuti tithane ndi vuto la kuzimazima kwa magetsi makamaka madzulo. Iyayi ndi imene akufotokozera akanjere kuti iyayi ndondomeko imene akukhazikitsa lero ndiyofunika pamene ndikhulupirira kuti anthu ena aso akutionera kuchokera m'madera osiyanasiyana akuti nanga ifeyo kuchitipa kuti mukukhazikitsa uliyongo zipindulira bwa. Iyayi ife kampani ya Eskom ili ponse ndiyeno project imene ipindulira Malawi aliyense kunsanje mpaka na kuchitipa. Koma mabatiri akhala kulilongwe kuti kapena tiziti akhala dziko technology. Iyayi imene technology imene ya battery energy storage system tikuyimanga pano pa Kanengo substation kulilongwe koma ithandiza dziko lonse la Malawi imene ithandiza kuti zitha kusunga mphamvu ya magetsi imene machokera kudzuwa ikaphatikiza ndi mphamvu ya magetsi imene machokera kumadzi zithandiza kuti ndithu anthu ambiri amene akufunika magetsi madzulo zitha kuwapatsa mphamvu imene panopa zimatikula ifoti nthawi imene makamaka mwina cham'masisi madzulo pamene tikufuna kuti tigwiritse ntchito anthu ambiri afuna kugwiritsa ntchito magetsi tipeza kuti magetsi asola kulibe. Ndiye panopa tinakuti bwanji magetsi amene achazikhala ngati tikuwakolola magetsi adzuwa tikuwakolola nthawi imene akufunika kwambiri kugwiritsa ntchito kwaphatikiza ndi magetsi ochokera kumadzi aja ndekuti moyo uphweka kwa magetsi amathandiza kutukula chitukuko cha dziko mabizinesi masaluni zimenezi zimafuna kuti magetsi azikhala okwanira. Ndiye tunaona kuti tisangoyang'anira zimenezi tithandize kuti tipeze ndondomeko yosunga mphamvu ya magetsi ochokera kudzuwa chifukwa project battery energy storage system. Mwina zimenezi zipindulire bwanji ntchito za mafakitale mdziko muno? Zimene zipindulira ntchito ya mafakitale ifoti nthawi zambiri makampani aja amafuna kuti akupanga production mwina chakumadzuloku eno kuwezeka kuti nthawi imeneyo ndimene nthawi anthu ambiri mwina m'manyumba kunaso magetsi ndio makhanga kukerana kugawana panopa ndizithandiza kuti ntchito za mafakitale zitha kutenga mphamvu imene jametasunga ija mvomweyo battery energy storage system kuyiphatikiza ndi ya hydrogen gawa bwinobwino kuti moyo upite patsogolo ntchito za malonda zipite patsogolo ofuna kuwunikira ofuna kupitira amasaloni amababashop onse aja azitha kukhala mphamvu ya magetsi yokwanira aliyense. Chitukuko chimene chitukuko kwambiri chifukwa kuti moyo wamasiku ano umayendera We have a number of key milestones for the project. The tendering process, Your Excellency, started in March 2024, and then the contract was signed in October. Iya akanjere tikuthokozeni kwambiri monga ndakamba kale kuti pano mtsogoleri wa dziko lino Alaza Chakwera alipo mpano ndithu mwina titsatire bwino lomwe zochitika pamalo pano tibwereso makamaka komalizira kwenikweni. We are anticipating that the equipment will
site by April 2025. This equipment, Your Excellency, is containerized. So by 2025 April, when the equipment comes in, we'll be able to commission the project by June 2025. After the project is done, Your Excellency, this is how the Kanengo Base Station layout will look like. So the containers will be this side, and then we'll have that building that side. The production from the cholinga chake ndikukolola mphamvu ya magetsi ndikuisunga ndithu m'mabatire. Akasunga m'mabatiremo pa nthawi imene dziko lino likupanga magetsi ochepa, tizikhala ndithu tikugwiritsa ntchito magetsi amenewa ndikumawunikira bwino lomwe zija kuti ma blackout nkukhala ndithu mbiri yakale. Project imeneyi yapangidwa ndi thandizo lokwana $20.2 million zochokera ndithu ku bungwe la Global Energy Alliance for People and the Planet. Pakadali pano mtsogoleri wa dziko lino akufuna ndithu akhazikitse project imeneyi ndi cholinga chokuti kuyambira lero iyambe ndithu project yofuna kukolola magetsi. Kukolola magetsi ndikumayika m'mabatire, cholinga chake nchakuti magetsi azipezeka mosavuta ndipo azipezeka nthawi zonse. Mukaona bwino lomwe mchithunzi mwanumo, mtsogoleri wa dziko lino vala ndithu magloves, kenako atsekulire ntchito imeneyi, ntchito yokolola magetsi, ntchito yofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko lino. Ena nkumafunsa kuti kodi zitipindulire bwanji zimenezi kuno kukalonga, kuno kunsanje, nanga kunchinji. Koma ntchito yake ndiyoti akatsekulira pano magetsi amenewa amayenda muja timati national grid. Ndiye akatsekulira ntchito imeneyi ndiye kuti zonse zikhale ndithu tayale, chifukwa chakuti magetsi onse amene akupangidwa madera osiyanasiyana amadutsa ndithu kunjira imeneyi national grid. Ndiye Eskom pa nthawi imene tikupanga magetsi ochuluka azitha ndithu kumasunga ena. Kusunga ena choncho sili ngati kuti munthu wakolola chakudya chambiri nthawi imeneyo, ndiye umatengako china pang'ono nkusunga kuti nthawi imene izakhale ngati chakudya chachepa umatengako chimene chija. Ndi zimene ndithu zikufuna zichitika dziko muno. Project ndithu yapamwamba kwambiri. Mtsogoleri wa dziko lino kuyala ndithu pene paja kuyika mwala umene ndithu uthandize apo kupenepo tikuona mtsogoleri wa dziko lino akupanga unveil plaque imene ndithu akuti the battery energy storage system Bess was officially launched by President His Excellency Lazarus Chakwera. Ndithu ndito panepa mtsogoleri wa dziko lino watsekulira ntchito imeneyi, ntchito imene tikuti tikuyitchula ndithu pa Chingerezi kuti battery energy storage system Bess pa Chingerezi. Akachoka pamenepo ndithu akhale ndithu akutoletsa chithunzi chifukwa choti mwambo umenewu ndi mwambo wofunika kwambiri, mwambo osayiwalika. Zaka zikubwerazo ana athu adzakhala ndithu akumawunikira umenewu chifukwa udzakhala ndithu kuti wasintha zinthu. Akulu onapo anduna azamphamvu ya magetsi a Ibrahim Matola, onanso mulembi wamkulu ku ofesi ya president ndi cabinet mayi Colin Zamba nawonso alipompo kujambulitsa ndithu chithunzi makamaka kukhazikitsa project imeneyi, project ya battery energy storage system yomwe yakhazikitsidwa lero.
tikachoka pano tipite pamalo ena amene akonzedwa kuti ndithu pakakhale zolankhulalankhula poyesa kufotokozerapo bwino lomwe makamaka za ndondomeko imeneyi project ya Bess. Pakadali pano achakwera kujambulitsa zithunzi ndi akuluakulu a board ya Eskom kuti nawonso adzakumbukira bwino lomwe kuti pa 25 November tidakhazikitsa ndondomeko ya Bess yomwe idasintha zinthu makamaka nkhani yokhudzana ndi magesi dziko la Malawi. Tsiku lake lolemba pa 25 November chaka cha 2024. Ithudi lwenu paja akuluakulu ajambulitsa chithunzi ndi mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera kuthandiza kuti mwambo okhazikitsa battery energy storage system ndithu wayamba ndipo ukupitirira. Pasipasipo mukumva ija timati fun fair, nyimbo imene imayimbidwa mtsogoleri wa dziko akafika ndithu pamalo amene ayendetse mwambo umenewu. Pa nthawi ino tiapatse mayi Chimwemwe Kujaliwa kuti ayendetse mwambo umenewu.
Thank you. Let's get seated. Let me now invite Reverend Carlo Msuku, founder of Pillar of Hope International Church. Thank you very much, Your Excellency. Let us bow our heads and pray. Father, we are so grateful because of this day. And we are happy, Lord, because this day has been a great day. Father, thank you because of the gift of life and your mercies, which is renewed every morning on us and the nation. Father, we are grateful because of our President, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, whom you appointed to lead this country, Lord, with love, with wisdom, and with vision for progress. Father, we have seen you, your hand, your mighty hand, Lord, upon him, Lord, guiding him, protecting him. Father, we have seen you, your guiding light, protecting him, O God. We have seen, Lord, that each and every step that he takes, you have been there for him, O Lord. You have been sending help and strength from your sanctuary. Father, we are here, Lord. We are praying, O God, for his strength, Almighty God, as he showed us, Almighty, leading this country, Lord. We value the weight of his duties, and we recognize all the developments he has achieved. Father, thank you for giving him wisdom to lead this country. Father, we are praying, Almighty God. We know that he still have the plans to lead this country. Father, we are praying according to Psalms chapter 16, verse 1, whereby it says, we make plans and you, Lord, accomplish them. We are praying in the mighty name of Jesus. May you accomplish all the plans that he has. We are praying, Almighty God, for the leaders, O Lord, that works alongside him. May you give them wisdom, Almighty, dedication, Almighty, a heart committed to the welfare of this nation, in order to align with the vision that you have given the president at heart. Father, we are praying, Almighty God, because also the project that is being launched today, this project, Almighty God, we recognize it as one of the efforts that God, the president, is doing to address the challenges of this nation. We thank you, Almighty God, because of the project. May you bless it, O Lord. May you uphold it to save this country in the mighty name of Jesus Christ. Bless all the leaders, Almighty. Bless Malawi. Finally, we invite your presence in this place, O Lord. May you, Lord, take charge. Psalms chapter 127, verse 1, it says, unless the Lord build the house, the builders build in vain. May you, Lord, be the foundation of this from the start to the finish. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Thank you very much. Your Excellency, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi. Right Honorable Catherine Gotani Hara, Speaker of Parliament of Malawi. Your Excellency, Professor Oluemi Oluleke Osibanjo, former Vice President of the Federal Republic of Nigeria and board member of the Global Energy Alliance for People and Planet. Honorable Ibrahim Matola, Minister of Energy.
all the cabinet and deputy ministers here present, Mr. Morgan Tembo, board chairperson, and all board members, management and staff of Electricity Supply Corporation of Malawi, Mr. Joseph Karanja Nganga, Vice President for Africa, and all the management and staff of the Global Energy Alliance for People and Planet here present, Ms. Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet, and all government officials here present, Your Excellencies, heads of mission, and all international organizations here present, Honorable Zebulon Chiondola, Regional Chairman of Malawi Congress Party for the Center, and all political leaders here present, Your Worship, Councillor Esther Sagawa, Mayor of the City of Lilongwe, Honorable Alfred Gia, Member of Parliament for Lilongwe City Center, and all the members of Parliament here present, Reverend Kalon Suku, officiating clergy, and all religious leaders here present, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, good morning. On behalf of Electricity Supply Corporation of Malawi, ESCOM, let me welcome you all here to the groundbreaking ceremony of the Battery Energy Storage System Project, a transformative initiative that marks yet another significant step towards achieving sustainable energy solutions here in Malawi. Today, we gather to witness the beginning of a project that holds the promise of enhancing our nation's energy infrastructure, fostering economic growth, and supporting Malawi's vision for a cleaner and more resilient energy future. Your Excellency, your leadership and commitment to addressing our energy challenges continues to inspire confidence and drive innovation. This project, initiated under your guidance, underscores your administration's dedication to powering progress and creating opportunities for the people of Malawi. Your Excellency, as we break ground today, we celebrate not only the physical construction of this facility, but we also celebrate the partnership and collaboration among all stakeholders, that's both local and international. We're talking of the Global Energy Alliance for People and Planet, who have made this initiative possible. We say thank you very much. Now, to hear more about this whole project, why it was really necessary for a country to have this type of a project, let me invite Mr. Morgan Tembo. Mr. Morgan Tembo is the chairperson of ESCOM. A big hand, ladies and gentlemen, for Mr. Morgan Tembo. Your Excellency, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi, Honorable Ibrahim Matola, Minister of Energy, all protocols observed. Your guest of honor, distinguished guests, ladies and gentlemen, a very good morning to you all. Let me extend a very warm welcome to you, the guest of honor, Your Excellency, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, the President of the Republic of Malawi, and all present here at this important milestone in the ESCOM Limited.
the launch ceremony for the 20 megawatt battery energy system storage Bess project. This is what in ESCOM we call a hoo-ha moment. We celebrate every milestone in ESCOM by clenching our fist and shouting hoo-ha, because every milestone deserves to be celebrated. Therefore, let me ask all my colleagues in ESCOM to join me in the hoo-ha moment, the Bess hoo-ha moment. ESCOM hoo-ha! Bess hoo-ha! His Excellency Dr. Lazarus Chakwera hoo-ha! Malawi hoo-ha! Energy future hoo-ha! Thank you very much. The launch of the project we are witnessing this morning marks a pivotal step in ESCOM's strategy to improve the reliability and accessibility of electricity across the nation. For starters, Bess is an advanced technology that stores energy, as you probably have already heard, for later use, just like your power bank for your phone. It captures excess energy generated during periods of low energy utilization. As you're aware, Malawians, we have a habit of sleeping, and we don't tend to use our energy for productive means at night. So it means our 20 idle megawatts at night will now be used to generate storage energy for use when we need it at peak. The problem is that supplies into the grid during periods of high energy use disables us from delivering the energy to the people. So these batteries, like your power bank, will be able to provide us the necessary energy for that. With the integration of solar power plants, ESCOM has faced stability challenges within its power grid due to variable nature of renewable energy. Unfortunately, renewable energy like solar is susceptible to variability in its frequency provision. Therefore, frequent national power shutdowns have impacted both residential and commercial users necessitating this Bess project. Therefore, this project is very, very crucial to the energy sector in Malawi as it enhances grid stability, thereby contributing to the improvement of overall grid performance. But above all, it also enables us to, in future, be able to take more renewable energy into the grid, knowing that we have the ability to stabilize it. By enhancing grid stability and mitigating power outages, Bess ensures a more reliable energy supply, even with renewable, higher renewable energy generation, also even when it is low. Furthermore, Bess is also expected to provide frequency support, as I've pointed out, in cases where there's sudden drop in solar PV generation, hence providing stability, much needed stability to our grid. This initiative will transform the way electricity is stored and managed in Malawi, thereby addressing crucial challenges posed by integration of renewable energy sources into our national grid. Once this project is completed, it will reduce outages caused by variable renewable energy sources, improving overall grid performance, and also strengthen the energy sector's sustainability and reliability. Let me hasten to mention here that Bess is among the many signature projects that ESCOM, alongside other milestones such as the Mozambique-Malawi Interconnection Project, which guarantees us a 50 megawatt of power. Your Excellency, ESCOM is also implementing flagship projects like the Eastern Backbone Project. Through this project, Your Excellency, ESCOM will construct a resilient infrastructure for the electricity supply to the northern parts of Malawi, with plans to interconnect with Tanzania in the near future. ESCOM is also implementing yet another crucial project, the Malawi Electricity Access Project, that seeks to connect 180,000 new households
by mid-June 2025. Furthermore, the project for the improvement of the substations, which we are sitting alongside here in Ilongwe, was completed earlier this year, which has provided much needed stability for our energy distribution in the central region and the north. Over and above that, the ceremony we are witnessing today augurs well with the integration strategic plan that we call ISP 27 in ESCOM, which the executive management of ESCOM launched last year with the guidance of the board to transform ESCOM into a service delivery while placing interests, effective company delivering service delivery while placing interests of customers at the heart of our operations. At this point, allow me, Your Excellency, to salute the funders of the project, Energy Alliance for People and Planet, GIAP, for their support. May I also salute the Presidential Delivery Unit, Your Excellency, for its great work to ensure that this project is implemented within time. And of course, our own ESCOM Bess project implementation unit for working tirelessly to ensure that this project takes off within the expected time frame. As already pointed out, we do expect to have this Bess project online by June next year. Allow me, Your Excellency, to thank you and your government and the Ministry of Energy for the unflinching support that you continue to render to ESCOM, thereby ensuring that it becomes a transformed power utility company that serves customers effectively and efficiently for the social and economic development of the country in line with Malawi 2023 agenda. It would be a remiss, Your Excellency, if at this point I did not take advantage of this opportunity to lament, to do a bit of a lamentation, Your Excellency. You know, projects like this cost a lot of money, like all other projects that ESCOM undertakes. But we have, Your Excellency, witnessed a certain sudden surge in some senseless vandalization of national electricity assets, ESCOM's assets. I think as a nation, we need to be sensitized and be aware, Your Excellency, that we need to raise our sense of national patriotism to a level where we now look at our national critical infrastructure as our own. It does not make sense to make some senseless disruption of power to the nation by cutting poles that supply power to State House, by cutting poles that supply power to districts in Zanyama forest. So, Your Excellency, I'm sorry for the lamentation, but I think this is the point that we have to put forward to ensure that the nation takes cognizance of this element that is pushing us back in every effort of development, particularly the energy sector, but also as well in other national critical infrastructure units. On behalf of my fellow board members, Your Excellency, and the management of ESCOM, let me assure you, Your Excellency, that we remain committed to delivering on our mandate of procuring, distributing, and transmitting reliable, affordable, and sustainable power in Malawi and beyond. With these few remarks, I thank you all for your attention. Thank you. Thank you very much. That was the board chairperson of Electricity Supply Commission of Malawi, ESCOM, Mr. Morgan Tembo, giving us a clear picture of what Bess project is all about, where we have also seen that with this project, it is going to improve the overall reliability, accessibility. We are talking of sustainability, stability of electricity in the country. Thank you very much. Your Excellency, we are continuing with the program, and right now let me call for another statement, and this statement is coming from Mr. Joseph Karanja Nganga, who is the Vice President of Africa Global Energy Alliance for People and Planet. And after that, we are going to have comedy by Chintime and Pongwako. Kumene muliko, Chintime, kumanso Pongwako, takonsekani. Thank you very much, Your Excellency. Your Excellency,
Dr. Lazarus Macarthur Chakwera, State President of the Republic of Malawi, Madam Monica Chakwera, the First Lady of the Republic of Malawi, Right Honorable Dr. Michael Usi, Vice President of the Republic of Malawi, Cabinet Ministers and senior government officials, Professor Oluyemi Osinbajo, former Vice President of Nigeria and the Global Energy Alliance for People and Planet's Global Advisor, members of the Diplomatic Corps, development partners, and distinguished guests. Good morning. It is an enormous honor for me to stand before you today for the launch ceremony of the Malawi's first battery energy storage system, Bess, a project that marks a pivotal step forward, not just for Malawi, but for the broader energy and climate transformation agenda for Africa. This day symbolizes Malawi's bold leadership under Your Excellency's visionary leadership. Through your dedication, Malawi has taken its place at the forefront of climate action and sustainable development. This Bess project reflects the spirit of ambition and innovation championed at the Africa Climate Summit and reinforced at COP29, where the world committed to 1,500 gigawatts of battery energy storage. It is proof that Malawi is not merely a participant in the global climate agenda, it is a leader under Your Excellency's leadership. Your Excellency, this project is more than just infrastructure. It's a bold statement that energy lies at the heart of development. Reliable, sustainable energy is the enabler that powers industries, creates jobs, transforms agriculture, while ensuring that critical services like education and healthcare can thrive. Energy is not just about turning on lights. It is about empowering dreams and creating opportunities. With energy, our farmers can irrigate their fields and store their produce safely. With energy, businesses can flourish, schools can thrive, and hospitals can provide life-saving services. It is no coincidence that electrification has been the foundation of every industrialized country. The Bess project we are launching today will stabilize Malawi's grid, integrate solar and wind energy, and ensure reliable power for industries, schools, hospitals, and homes. It will provide resilience against climate shocks while laying the foundation for a diversified and inclusive economy. This is energy as an enabler, driving Malawi to a future of prosperity. This launch also ties directly to Mission 300, a bold initiative by the World Bank and the Africa Development Bank, supported by GIA, Sustainable Energy for All, and Rockefeller Foundation, to connect 300 million Africans to electricity by 2030. Malawi's progress exemplifies the power of aligning national ambitions with the continental and global goals. The Bess project is not just a local milestone. It is a key piece of a larger puzzle, demonstrating how electrification can unlock economic opportunities across Africa. Mission 300 is not just about access, it's about transformation. It's about ensuring that energy catalyzes growth, industrialization, and climate resilience. Today, Malawi shows us how a nation can lead by example, leveraging energy to unlock development at scale. What makes this project truly remarkable, Your Excellency, is the approach it has taken, a country platform approach. By aligning government under your leadership, development partners, and private sector actors around the shared vision, Malawi has created a blueprint for how to achieve lasting impact. This approach is about building systems, not silos. It ensures that every investment, every project contributes to a cohesive strategy for national development. Under Your Excellency's leadership, Malawi is setting the standard for this approach. This is not just about deploying technology, but about creating frameworks that make those deployments sustainable and scalable. It is a model that can inspire other nations across Africa.
As someone deeply committed to Africa's climate, energy, and development future, and I am one of the responsible people for the fluctuation on solar as I invested in a 21 megawatt solar project in Kota Kota, it is incredibly important that we ensure that delivering renewable energy is at scale and uses battery energy storage to ensure reliability of the system. At COP28, the Global Energy Alliance for People and Planet launched the Battery Energy Storage Consortium to accelerate deployment of energy storage across Africa and the world. This Bess project in Malawi serves as a flagship for that effort. It is proof that we can overcome challenges, deliver real results, overcome challenges and deliver real results. Malawi is not just benefiting from the consortium, it is shaping it, providing lessons and insights that will drive scale innovation across the continent. This project also holds personal significance for me. As I said, I am deeply committed to the vision of electrifying Africa and driving sustainable development. Our ambition is to work alongside strong leaders such as Your Excellency President Chakwera to ensure that projects of this nature not only are not isolated achievements, but part of a larger movement that transforms the continent. Let Malawi's example inspire other nations to act with the same urgency and determination. Let this project be a call to action for all of us to invest in partnerships and innovations needed to achieve our shared goals. In closing, I extend my deepest gratitude to Your Excellency, President Chakwera, whose leadership has made this project possible. I thank ESCOM for your partnership and dedication in our joint vision. I would also like to thank JICA and USAID specifically for their partnership in this very project. But equally importantly, all members of the Malawi Energy Donor Working Group for their partnership and their unwavering support in our collective mission to support Malawi in its electrification and development agenda. While I stand in front of you, there are people in GIAP who've done all the work. And in following ESCOM's example, what did we say? Hoo-ha? May I ask the GIAP colleagues to stand up, including Adrian from Enable? I will start with Dr. Colin Zaringera, who leads our work in Malawi. Dr. Collins is a force of nature, Your Excellency, and this is only possible because of him. He partners with engineer Felix Campbell, who also drives the work and is an expert in battery energy storage. I have been fighting our India colleagues who want to steal him from Malawi. We also have Wale Abuyade, who leads our program and project delivery and ensures we deliver on time. So if this doesn't happen by June 2025, we know who to call on. But this only works when we work as a collective, as an alliance. And Lubna, who leads our partnership on the continent, ensures that we have strong partnership. There is power in storytelling. Annette will take today's launch and the work ahead and make sure that Malawi is set on a global stage. She leads our communication work. Your Excellency, Vice President Osinbajo, thank you for your advice, your wise counsel, and for coming with us along the journey to support the continent as the Global Energy Alliance for People and Planet. And finally, to Adrian from Enable, the Belgian Development Agency, who is committed to continue supporting Malawi on its energy and development agenda. And with that, Your Excellency, I will say, you said hoo-ha? All right. To Malawi and its development, climate, and energy ambitions. Hoo-ha. Thank you. Together, we are demonstrating the power of collaboration. Let us carry this spirit forward, not just for Malawi, but across Africa, as we work to build a brighter, more sustainable future for our fellow Africans. Thank you. It's indeed a hoo-ha moment. Thank you very much. Thank you so much there, highlighting on the need and the power of collaboration. As a country, we really need partnership and collaboration for such projects. Thank you very much. And again, you mentioned on the issue of
having the power, the energy that we are having. It's not only for powering the nation, lighting up the nation, but it's also powering the dreams of the people in different sectors. We talk of agriculture, you've talked of education. Thank you very much for that. Your Excellency, we are continuing with the program, and on the program next is a comedy that is coming from Chindime and Pongwako, and they are ready to entertain us this morning. A big hand, ladies and gentlemen. Kutetesa tulusi Pongwako pamalo pamene papita president munthu zionetsa kuti iweyo wavala mopitirira mwezi umautetesa ulusi olata ngoti onse amene mufuna kadiya ku state house munyamuke nawo magalimoto awo mwina ukhoza kukhala wakwera nawo galimoto a president onse amavala mamasewera iyayi kuswa olo mphawiwo kutichita manyazi ukamakuona inu mukapikisane ndine uvala kwake kumene inati wena mu serious mmavalidwe nobody can stop leke ine nimautetesa Achindime nzona mwavaladi bwino kwa mavuto ndi jacket lata teteti tiyeserako kusita kumaongola ko chovala pano sepepo ndo waukulu zedidi Pongwako na nchikonzekero choti nisita bwinobwino dzulo mmene mati pa 67 magetsi uzima ndelero natanira wilira nisita ndenanga Steve timasapota timu ijaluza 4-0 yakunjayi unasite fasite basi mutu unazungulira basi naye walosita ya president lule ndono ndeyo ichita bwino bwanji aseno Pongwako ndekule naye walosita chifoti magetsi anazima ekuchita nkadasita nitu mwambo ngati umafuna umaolemekeza kwambiri Pongwako Achindime mwachita bwino mwabwera pano chabwino chifukwa pano bungwe lathu lija la Eskom ili maguma getsi ukawa magetsi kugulitsa kumatigulitsa motsogozedwa ndi president athu chabwino Dr. Lazarus Makathi chakwera lero adzakhazikitsa project imene kuti Bess bodza inu Bess mawa chidule akutanthauza kuti battery energy storage system aisiko mafuna onjezera mphamvu zawo za magetsi koma gulitsa zo magetsi ochoka ku mabatire mase munena muri batire mumvetse tikuti storage system imene ili ngati nkhokwe yosungiramo magetsi inu mudziwa Achindime kuti kuno kwathu ku Malawi timadalira magetsi amene amapangidwa kuchoka kumadzi achati mati hydro komanso magetsi opangidwa kuchoka kumphamvu yadzuwa amene timati solar awa ena ali kusalima ena kukotakota komanso Pongwako kodi anthu ngati inu amene muli mmadanzi mutasonkhana anthu 100 simungapange magetsi kulankhula kuolakwika kumeneko kodi mwana ngati natsimeta toka mutakani sokano ngati wabadazi okhaokha mutapanga kamegafoni kamega watsikanu kulankhula kuolakwika ndi munena kuti imene ni storage kamakambaka kuyang'ana nkhani ya magetsi a sola nsona chabwinenu ine mukudziwa kamakamba nkhani ya magetsi a sola imapangidwa kuchokera ku mphamvu ya dzuwa ndipo dzuwa limaka masana amene dzuwa lalowa ndiye kuti mphamvu ija tsopano palibenso tere magetsi a sola ayi masali ukonzedwa njira imeneyi mutukhazikitsa lero ndi imene idzitengako makolola magetsi a mphamvu ya dzuwa aja ndi kumatsunga aonoti nthawi imene magetsi amafunikira kwambiri tere ni madzulo kungwapi sisikoloko pita uko aliyesetera amafuna azigwitsa ndiro magetsi nthawi imene makauti sola yasiyo chipanga magetsi yakuti mphamvu yonse imene achitika masanawa yapita mwachabe mwaona ndiye mphamvu imene ija tikayikolola nkuyisunga ndiye kuti usikuwu mphamvu imene limene dzigwira ntchito kuthandizira magetsi a mphamvu ya madzi basi ndotero di shading ija ichepo shading ija ichepo nsona akasintha imene Pongwako kunene zoona madzulo alese amafuna magetsi anthu ofuna chitetezo pakhoma amatsa magetsi kaya wena alufuna ka mafakitale magetsi ukuphika kumene magetsi msipatala magetsi usiku kumene nukumbuka nthawi yake madamu ayika ntira sima bwinobwino mene amatazikathira ufa woyamba kuti ayichakule magetsi uzima tidathera udya phala tsiku limene ndagonera phala ba ndalufuna kuti mavuto ngati amene waifo mzangu afunaso
ikhale mbiri yakale achindime pamene boma lili pakalapakala kulimbikitsa kuti mdziko muno mukhale mphamvu ya magetsi yokwanira aescom nawonso sanatsale mbuyo akutiye tithandizire kuti magetsi amene wadziwaja takolole inu mukudziwa kuti magetsi ndi mbali imodzi ya moyo munthu punga kumunama nati kamakamba panopo magetsi tera ni moyo wa munthu mudzone magetsi akangoti azima dziko lonse limachiloti akangoyaka kuti pa umadzoti moyo wa munthu wabwerera unachokamo moyo wa munthu wabwerera olo panopo atangoti pageti patseka aziseja alesa mpeza ali mmagetsi mthumba mutsutseja naliyesa ali mmagetsi pano ngoti foni mayako opanda magetsi kaya nzona ndinganopo moyo ukuyendera ni magetsi opanda magetsi palibe moyo nzona kumaso achindime ngati masomphenya aboma chabwino Malawi 2063 tikwakamba pafupi sangatheke popanda magetsi okwanira olo ya olimpikitsa president ATM agriculture tourism and mining tingayende ngati palibe magetsi mwaona nanga agriculture magetsi palibe ziyenda komanso tikamakamba za add value kapena value addition imangana magetsi mafakitali ali kumalimiro nzona tikamakambangani za tourism tere munthu tangafike pakhomo pali mdima adzakwa nzona mtoma tikulowa mulumu tere kwayaka magetsi dzone chikwangwani cholembedwa mulumu amati imfa sithawika ukhalamo mulumu yesu ngakalebo amafunika magetsi tikamakamba iningi ngani za migodi ye magetsi okawo sisi vingatheke popanda magetsi tsono kulimbikira magetsi kulimbikitsa ntchito za magetsi mdziko muno kofunikira kwambiri kuti na president achakwera amang'ana patali ali mmasomphenya atali chifukwa udzoni kamakamba 2063 magetsi ake akakhala ovuta ndoti tsakhala chabe nzoona ndiwo watu amene akatenga system imeneyi anakamba ndi achatukia chabwino inu kuti bwerani kuno zatikireni storage magetsi akupita pachaba akuluka tikasunga magetsi amenewa adzigwira ntchito imene akufunikira komanso magetsi akakhalapo tera alimbikitsa kuti chuma chiziyenda mdziko muno kaya ndinenekati mabizinesi tosiyana-siyana wena umapangati mabizinesi togulitsa madzi masaluni kumene wena ali mzigayo wocherera wena ali ndi mapapa shop inde mapapa shop tera ndo amene amapanga ndalama magetsi akakhalapo koma magetsi akazima amavutika kuti munapita kupapa shop lero bwanji zoneka ngati munapita kupapa shop ndi akumetani magetsi mkuzima kulankhula kodi mona ngati mameretsa buda ndezatera panjira kodi mukamameretsa amakuchecha ni mtengo wamana wakulaku kulankhula kwika achindime teti uzane pano ngati amalawi alipo anthu ena akhalidwe loyipa khalidwe lonunkha amene timononga zipangizo za magetsi moyo woyipa eno matuku maona mati kodi doti limene mulungu adalengera satana litakhalako adalengera iwowa inu mmene uonekera msewu wanchatidwa apapo ukamayenda usiku umakangati uli kutere mdziko la weni wake uona wena ayamba kuba zimenezi khalidwe loyipa komanso si msewu okhawu mungu anena kuti misewu yonse dziko lino la Malawi osati okhawu aine punga kuti lero ndemwe nivalira bwinoro apapa ulene ntamwalira mudzalankhule ndinu suti ndema kukhalani ndendende ndikudiya kumaliro kudiya bwino zedi manja mwao sikomo kwambiri. That's Chindime and Pungwago in a comic way, but telling us more about this project and how important it is to have the projects such as this. Thank you so much, Your Excellency. Next on the program is a statement which is coming from Excellency Professor Oluyemi Oluleke Osibanjo, who is the former Vice President of the Federal Republic of Nigeria and also the board member of the Global Energy Alliance for People and Planet. Thank you very much, Your Excellency. Your Excellency, the President of the Republic of Malawi, Dr. McCarthy Chakwera, the host, Honorable Minister Ibrahim Motola, the Right Honorable Speaker, Honorable Ministers
distinguished colleagues, ladies and gentlemen. Your Excellency, it is my privilege to congratulate you today on this landmark achievement, the commissioning of the battery energy storage project. This is very special, not just for Malawi, as obviously it is, but it's special for Africa because just last year at the Africa Climate Summit, and since then at COP28, Africa took a decision to maximize our competitive advantage in renewable energy. And Africa took the decision that we must have a paradigm shift. We control practically half of the renewable energy capacity of the entire world. And for that reason, there's every motivation for us to go ahead and use that advantage. And it is very gratifying indeed, and we're extremely proud that Malawi has taken the leadership in that course of action by the launch of this battery energy storage project under your very able leadership. GEAP, the Global Energy Alliance for People and Planet, has always taken the view that any investment of any kind, any partnership of any kind, must have the leadership, the inspiration, and the commitment of the leaders of that country. Which is why this project is the first of its kind in Africa. And it is because of Your Excellency's leadership, Your Excellency's inspiration, and commitment to renewable energy and to taking the competitive advantage that Africa has and that Malawi has. So we're extremely proud of what we're seeing here today. And we want to commend Your Excellency for this very, very great project. We're told that by June next year, this project should be ready to go on stream. We pray that that will be just the beginning of several other investments in renewable energy in Malawi. And I'm sure that the world is paying attention to what we're seeing here today. And I know that very, very soon, there'll be several more investments, several more investors. Thank you very much, Your Excellency, for your kind hospitality and your warmth. And we want to say that GEAP and all of us who are ready and solidly behind your efforts, and we commend what you've done already, and we pray that the Almighty God will help you in the coming months and years to be able to fulfill all your dreams for this great country. Before I end, let me also bring you the very warm greetings of your brothers in Nigeria, especially the President Ahmed Bola Tinubu, and the great people of Nigeria. Thank you very much. God bless you, sir. Thank you very much. A big hand, ladies and gentlemen, for that beautiful speech. All the way from Nigeria. Thank you so much. So today, as we launch this Bess project, we're not only addressing the challenges that the country is facing in the national grid that we have, but we are also laying the foundation for a brighter and more sustainable tomorrow. That's what's going on today. Your Excellency, it is now my honor and of course my humble duty this morning to invite Honorable Minister, Honorable Ibrahim Matola, Minister of Energy, to make his statement, and thereafter he's also doing the honors of inviting Your Excellency to address us. Thank you very much. Your Excellency, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi.
Your Excellency, Professor Oluleke Osibanjo, former Vice President of the Republic of Nigeria. Catherine Gotani Hara, Speaker of the National Assembly, present here. Cabinet colleagues present here. Dr. Joseph Nganga, GIAP Vice President responsible for Africa. Ms. Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet, and all senior government officials present here. Engineer Alfonso Chikuni, Secretary for Energy, and all officials from my ministry. Mr. Morgan Tembo, Board Chairperson for ESCOM Limited, and all board members, and also the management of ESCOM led by the CEO, Mr. Kumwenda. All development partners present here. All invited guests, ladies and gentlemen. Your Excellency, I have a prepared speech, but I will divert because of your busy schedules today. Amai. A journey of 1,000 miles began with a single step. End of quote. Zinthu zitu sizinangobwera. Amai nabambo, otsutsa aja kakakufusani. Munapita kuti mugauze kuti paja munayika zigayo. Lero, Dr. Lazarus Makazi Chakwera, wabweresa makina woti magesa samatani. Your Excellency, with your bold decision and leadership, in 2021, Your Excellency, you said in National Parliament, during the SONA, on the 3rd of February, 2021, that you came to fix the broken system in a short term and also long term. A president adalankhula ku mtundu wa Malawi komanso dziko lonse lapansi kuti iwo ntchito imene abwera kuzakhonza kuno ku Malawi ndi kuzakhonza zinthu zimene zidawonongedwa m'dziko muno. Malo ano takhala pano padali zigayo zimene zimango sizimaliranso komanso ndi contract yoti ife Malawi timalipira amatika amatu $78 million pa mwezi. Zigayo zonku mabaso diesel pati. Your Excellency, munapanga decision yoti tichose zimenezi contract imeneyi tidule. Lero ndilengeze Your Excellency, company manager ya Greco imene matikawa kuno $78 million pa mwezi magesi osatipasa. Mutapanga chiganizo Your Excellency kuti company imene sitipanga so new contract. Ndikuuzeni Your Excellency, inu mumapemphera anthu amene ajanati opyesa kuti ndikupangani zimene tinapanga ku Zimbabwe, ndikupangani zimene munapanga ku Kenya. Ngati mungatani ngati simuonjezera contract yatuyi. Lero company manager idata company ya Greco kulibenso chifukwa makobiri yawo amadalira kuti kuno ku Malawi. Nkhani ya lero pano, Your Excellency, mutapita ku mkumano wa zanyengo ku Scotland, ndikumene munakumana ndi a Joseph Nganga ndikukambirana kuti kodi mavuto aku Malawi osimazima kwa magetsi ndi zanyengozi tingatani. Adakuuzani kuti tikuthandizani. Mutapita ku mkumano wa ku Egypt mu 2022,
zidakatheka kusayina mgwirizano umenewu woti athandizepo lero zimene zikuchitika pano. Inu Excellency simmangoyenda iyayi, mukapita ku ulendo mmakabwerako ndi kena kake. Lero ndizi tikuona dzikoli kukubwera alendo osiyanasiyana, mbuyo musizimatheka anthu alendo osabwera. Awatu nda former vice president aku Nigeria, masankho angopita kumenewa ndiawo. Pano pali ma development partners ambiri sanangobwera iyayi, koma ndi ukadaulo wa game changer His Excellency Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Ine mawu ambiri ndilibe, Your Excellency, koma kukuthokozani chifukwa cha masomphenya anu. Dziko lino lakumana ndi zovuta zambiri, namondo wa ana, namondwe wa Gombe, namondwe wa Fredi, koma inu simunatekeseke mpaka magesi tinabwerezesa mphamvu zimene zidawonongeka, koma zonsezi chifukwa cha upangiri wanu, Your Excellency. Izizi ndi history yaikulu, koma ndikupempheni Malawi. There is an African proverb which says, and I quote, "Until the lion learns the history, the story of the hunt will always praise the hunter." End of quote. Nkhani isi kungobwera kuno ku Malawi yayi, koma pali amene ali pa chiwongolero. Ndiye nzofunika kuti ife a Malawi tizizi nena zimene zitukuko akubwereza ndani aku president. Achindime apa asilongosora mchichewa. Ine tunifuna ndikulankhuleni inu chifukwa mmakazunzika mmakwalalamu. Akakusekani kuti kapena akakufusani, munapita kukatani. Zokauza zake nzoti zitukuko za nkhani zimene akubwereza ndani. Pala anthu ena nangobadwa alibe mapirikaniro, alibe maso, alibe pakamwa, alibe ndi mtima ongopunthira opuma ngati munthu. Chilichonse ndikungotsutsa, chilichonse ndikungonyoza. Koma lero tikuona zinthu zambiri zoti ife pano titha kuswera tsiku lathunthu kuti tizitule. Koma chifukwa choti president ali ndi maprogramu ena ndi ena, tizingolankhula moduladula, koma ndi ntchito ya inu ndi ine kuzilankhula kuti zimene akuchita president mudziko muno ndi ntchito yaikulu kwambiri. Kubwerera kwa azungu amene adathawa muno lero sizinangochitika iyayi, koma zachitika chifukwa cha utsogoleri wa ndani? Wa Chakwera. Your Excellency, with these remarks, I hope they are few, I invite you, Your Excellency, to address us and officially launch the commencement of engineering, procurement, and construction works for the battery energy storage system project for sustainability, reliability, affordability. Thank you very much, Your Excellency. May God bless you, and may God bless Malawi.
Right Honorable Catherine Gotanihara, Speaker of the Parliament of Malawi, Your Excellency Professor Oluyemi Oluleke-Osinbajo, former Vice President of the Federal Republic of Nigeria and board member of the Global Energy Alliance for People and Planet. Honorable Ibrahim Matola, Minister of Energy, and all cabinet ministers here present. Ms. Colleen Zamba, Secretary of the President and Cabinet, and all government officials here present. Mr. Morgan Temple, Board Chairperson, and all the board members, management, and staff of Electricity Supply Corporation of Malawi. Mr. Joseph Karanjanganga, Vice President for Africa, and all the management and staff of the Global Energy Alliance for People and Planet here present. Your Excellencies, heads of mission and international organizations here present, Honorable Zebron Chilondola, Regional Chair of the Malawi Congress Party for the Senate, and all the political leaders here present. Your Worship, Councillor Esther Sagawa, Mayor of the City of Lilongwe, Honorable Alfred Gia, Member of Parliament for Lilongwe City Center, and all the members of Parliament here present. The Reverend Carol Suku, officiating clergy, and all religious leaders here present. Senior Chief Stukula, and all the traditional leaders here present. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen, exactly 2 months ago, during my participation in the United Nations General Assembly, I held a roundtable discussion with the presidents of the Rockefeller Foundation, the World Bank, and the African Development Bank about the energy needs of countries like Malawi. During that meeting, I provided a report on the progress we've been making in bringing clean energy to Malawians through the battery energy storage system, Bess, that I engaged Mr. Joseph Nganga, GAP's Vice President for Africa, to embark on 2 years ago. Today, I'm delighted that we are launching this project, which is a groundbreaking innovation designed to enhance the stability of our grid and reduce the cost of providing electricity to millions of Malawians. I'm grateful to the Global Energy Alliance for People and Planet for putting money where their mouth is, for it has taken no small measure of courage for GAP to put $20 million on the line towards the construction of a 20-megawatt battery energy storage system that is the very first of its kind in the whole of Africa. Nor has it taken a small measure of resolve on our part as government to commit to match that funding in a spirit of true partnership. And for this gesture, I say to our friends at GAP, thank you. But in that same spirit of gratitude, I would also like to ask all Malawians to express their thanks for this gift in one very practical way. Over the past 4 years, my administration has worked very hard to put an end to perennial blackouts in the country. Even when Tropical Storm Anna caused severe damage to the Capitula power plant and cost us 1/3 of our power supply, we worked very hard to restore this plant and managed to get it operational within a year. That's keeping Malawi a blackout-free country. And for the first time in recent memory, the Electricity Supply Commission of Malawi
Corporation of Malawi even announced that we had more electricity supply than we had demand for. Sadly, of late, we are seeing some communities that have electricity supply being plunged into blackouts caused by vandalism that targets ESCOM poles and other infrastructure to disrupt power. This is happening in different parts of the country, and it is not even being done for commercial reasons. ESCOM is finding poles cut down and left abandoned by people whose only one reason is clearly to sabotage the progress we are making to provide electricity to Malawians. A few weeks ago, an ESCOM pole was vandalized just outside the state residence, which just shows you how brazen these criminal acts of impunity and vandalism are becoming. Even more recently, 11 ESCOM poles were vandalized between Kafere and Magomero inside Zalanyama forest, and yet nothing was taken, clearly indicating that this was purely an act of sabotage. So today I want to appeal to all Malawians to be vigilant against vandalism, because the ESCOM assets that are being destroyed to sabotage development are assets that belong to all Malawians, and their destruction negatively affects all Malawians. I also call on the Malawi Police Service, to ramp up its surveillance of these assets and to double its efforts in investigating all acts of vandalism, because we cannot have the rule of law if the people who are committing these crimes are allowed to go scot-free. It is this sense of ownership of our nation's development and our collective preservation of these assets that will demonstrate to partners like GIAP that we do not take their generosity for granted. Amandi abambo. Zina ukaona kambanga mwala. Pankani tukamba panoyi. Nzoone ati ngapo kanthawi chifukwa choti mgwirizane, msanirane, wena ogwira ntchito yapezeke. Tafika pamene tafika apa lero kuti tikhoza kunena kuti ntchito imeneyi tsopano iyambike mwazenzene, kuti m'miyezi yochepayi magetsi onse amene timakolola kudzera mphamvu ya sola, komanso ndi wena amene tidzayambe kudzera mu mphamvu yogwiritsa ntchito mphepo ndi zina, zikhale mwadongosolo limene ESCOM ali nalo popereka magetsi kwa Malawi onse, komanso monga mwamva polumikizana ndi region yonse kuti tikhoza kuthandizana mmene takhalira monga mayiko kuno ku Southern Africa.
ndiye lero zikomo kwambiri azimayi, ndiye lero nkhani tukambayi wena zuwayipira mtundu wonse. Malo moti tizikondwera kuti tupita patsogolo, wena mwadaladala nkhwidzi, kaduka, sanje, kumangofuna kuwononga paliponse pamene paoneke bwino kuti dziko lino lizioneka bela chabechabe. Chimene chondimvetsa chisoni nchakuti ngakhale achinyamata ngakhale wena tikusowa ntchito zimene tikuyesetsa kuti tikupezereni, wena kamba kosowa ndalamayo akulolera kumalipidwa kuti aziononga dziko lawo lomwe, nkumaona ngati ndalama imene alandirayo iwo adalitsa popeza alibe pogwira, ndiye kumangowononga zinthu za Eskom, kumadula ngakhale zitsulo za Eskom, mapolo amagetsi a Eskom, osati kuti afuna kukawazanso kuti ni nkhuni kapena kuti akagulitse chani, koma nkhwidzi kuti magetsi asakhalepo. Ngati magetsi kulibe, Amalawi anyangale anene kuti boma ili lakanika, pamene iwowo ndiye zimakanika. Ndipotu akuti kufuna kuonetsa kuti kukuyako nku State House komwe magetsi asowe, ndiye ukadula mtengo kumeneko. Okondedwa, tisamadzitemberere ya ngakhale ino amene muli mboma lero, zisanthuleni mtima wanu, musamagwirizane ndi anthu oti afuna kuti zinthu zisayende kwathu kuno, inuyo mumaganiza kuti mulunchita zabwino. Ine sinyambana nanu ayi, ine nimalalikira mtendere paliponse. Koma ngati zikukomerani kuti chimenecho nchimene chikhoza kuwikani pa mpando, ganizani kachiwiri. Mungaganize kuti nakutembererani nalekera pomwepo. Dziko la Malawi la ife tonse, osalekerera chisawawa nkumaganiza kuti tikatero tayika maziko abwino. Dziko limayendera malamulo, tilemekeze malamulo. Dziko limafunika chilungamo.
Okondedwa, tiye tikondane mchoonadi. Mavuto tili nawo, wena ausonkhezera dala. Koma limodzi la vuto lilonse tili nalo tithana nalo. Ndikhale ndi mwayi wolankhula kanthawi kena, koma zalero tiyamike kuti anzathu autikhulupirira olo ife tisakhulupirirane. Ndipo chifukwa chakuti autikhulupirira, lero tikulauncha project imeneyi. With these remarks, it is my distinguished honor to declare Africa's first ever battery energy storage system project launched. And it's a great joy to see old friends like the professor here that I met several years ago, and he was able to pray for me, even as distinguished as he is, knowing that there is a God who hears and answers prayer. Welcome to Malawi. God bless you and God bless Malawi. yankhula makamaka pamwambo umenewu umene kampani yopanga magetsi ya Eskom imakhazikitsa ndondomeko imene akuyitchula kuti battery energy storage system. Indetu system yothandiza makamaka kuti dziko la Malawi lizitha ndithu kumasunga magetsi, kumakolola magetsi masana, kumasunga ndithu madzulo. Cholinga chake nchakuti ma blackout amene dziko lino likumana nawo achepe. Mene ziziyendera ndi mwakuti masana dziko la Malawi limapanga magetsi kuchokera ku madzi, limapanganso magetsi kuchokera ku dzuwa ndi njira zina, koma usiku njira zinazi sizikhalapo monga ngati njira za magetsi a dzuwa. Ndi chimene chizichitika pano chakuti pano payikidwe ndithu mabatiri akuluakulu omwe ntchito yake ndi kusunga magetsi okwana 20 megawatts, magetsi ochuluka ndithu. Magetsi amenewa adzigwiritsidwa ntchito usiku pamene ndithu magetsi monga sola sangapezekenso yayi, komano magetsi amenewa adzipezeka ndithu amene akhalidwa asungidwa makamaka akololedwa masana ndikumagwiritsidwa ntchito usiku, zonse ndikumayenda ndithu tayale. Achakwera mukuyankhula kwawo adzudzula anthu amene akuti ankhwidzi akumadula katundu wa Eskom, mapolo komanso nthambo za Eskom. Ndi cholinga chakuti akuti adzinena kuti boma ili lalephera. Anafotokozapo achakwera kunena kuti enaso anakadula nthambo za magetsi komwe ku nyumba ya boma ku State House. Ndi cholinga chomwecho chonena kuti boma lioneke kuti lalephera. Ndipo auza apolisi kuti apolisi agwire ntchito yawo kuti aonetsetse kuti zimenezi ndithu zithe ntchito umenewu osakaza katundu wa boma, owononga katundu wa boma, ntchito umenewu uthe. Tikafika hapo nafeso titsanzikepo pano. Langa dzina nditawonga Sabola, sinali ndekha, ndinali ndi anzanga amene timagwira nawo ntchito pano kuti zonse zioneke bwino. Panali Mike Mataka, Henry Chulu, Taufik Chipinga, kubweranso wina amene amathandiza nawo zonsezi ndi Haiten Chilemba. Kuchokera kwa ine kuno ku Kanengo mumzinda wa Lilongwe ndikuti pitizani kwa programu otsatira pano pa Times.